Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main. Tu vois ma douleur, Seigneur, les luttes de mon cœur. Grande est ma détresse, bien faible est ma foi. Sois ma forteresse, Jésus, mon sauveur, mon roi. Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main, Seigneur, toi le rocher de ma foi, mon sauveur, mon roi. Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main, pour que pas à pas, Seigneur, je te suive ici-bas. En moi renouvelle les dons, les bienfaits de l'aube nouvelle, Seigneur, qui durera jamais. Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main, Seigneur, et sois tout, oui, tout pour moi, mon sauveur, mon roi. Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main. L'exil terminé, Seigneur, quand l'heure aura sonné, je dirai ta grâce, ton sublime amour, que rien ne surpasse, même en ton divin séjour. Tiens-moi par la main, Seigneur, tiens-moi par la main, Seigneur, pour que je sois tout à toi, mon sauveur, mon roi. Saint éternel, Dieu, trois fois saint, merci de vouloir nous tenir par la main. Merci parce que c'est ce que tu fais pour tous tes enfants en Jésus-Christ. C'est ce que tu fais pour moi, c'est ce que tu fais pour les autres également. Ainsi, j'en bénis ton Saint-Nom. Merci Père. À toi soit gloire, louange et majesté au siècle des siècles. Amen. Amis du Seigneur, aimés de Dieu, bonjour, bon matin. Comment dites-vous peut-être laisse-t-il de côté l'amertume pour aller directement à l'animosité? Vous auriez pleinement raison car l'amertume précède l'animosité dans ce texte de l'apôtre Paul. Pour ma part, à ce moment-là, c'est le vocable animosité qui effleurait mon esprit. Ainsi, j'y réfléchissais sans tarder.
Bien sûr, je me suis déjà penché antérieurement sur ce verset de Paul qui comporte 6 chaînes de sentiments qui doivent disparaître du cercle chrétien. Mais, à bien y réfléchir, en fin de semaine, je comprends que ce ne soit pas tellement redondant de me repencher sur toute cette chaîne et d'examiner chaque élément avec les yeux neufs, avec des yeux neufs sous d'autres projecteurs. Je fais donc marche arrière pour en considérer le premier, soit l'amertume. L'amertume est un terme qui évoque un sentiment complexe et profondément humain. Il décrit une saveur désagréable, souvent associée à des aliments tels que le café noir non sucré, certains types de chocolat noir ou les agrumes non mûrs. Mais l'amertume ne se limite pas aux sensations gustatives. Elle peut aussi se manifester dans nos émotions et nos expériences de vie. Sur le plan émotionnel, l'amertume est souvent associée à la déception, à la tristesse et à la douleur. C'est un sentiment qui surgit lorsque nous sommes confrontés à des situations qui nous ont causé un préjudice ou une perte et qui persistent même après que le moment difficile est passé. L'amertume peut naître de relations brisées, de trahison, de regrets profonds ou de rêves non réalisés. Mais pour les enfants de Dieu, la divine présence du Seigneur est toujours là. Merci Seigneur d'être toujours là pour ton peuple. Amen. Toujours ta divine présence jette un rayon sur mon chemin, et le cœur joyeux je m'avance, je n'ai pas peur du lendemain. Où tu voudras, je veux te suivre, agneau de Dieu. Conduis mes pas, vivre sans toi, ce n'est pas vivre, Je ne puis être où tu n'es pas, Oh, que jamais rien ne me voile, ton doux regard, chef de ma foi. Dans le danger, brillante étoile, garde mes yeux fixés sur toi. Où tu voudras, je veux te suivre, agneau de Dieu. Conduis mes pas, vivre sans toi, ce n'est pas vivre, Je ne puis être où tu n'es pas, Auprès de toi, la vie est belle, c'est le bonheur, la liberté, c'est une jeunesse éternelle, c'est le ciel, la félicité. Où tu voudras, je veux te suivre, agneau de Dieu, conduis mes pas, vivre sans toi, ce n'est pas vivre, Je ne puis être où tu n'es pas, Bien-aimés de Dieu, l'amertume peut également être liée à la perception d'une injustice.
Lorsque nous ressentons que la vie ne nous traite pas équitablement, que nos efforts ne sont pas récompensés ou que nous sommes victimes de circonstances extérieures qui nous échappent, l'amertume peut s'installer en nous. Cela peut générer un ressentiment tenace et une vision négative du monde. Pourtant, l'amertume n'est pas uniquement une émotion négative à éviter. Elle peut également être une source de croissance et d'apprentissage. En nous confrontant à l'amertume, nous sommes poussés à réfléchir sur nous-mêmes, sur nos valeurs et sur nos actions des moyens de guérir nos blessures émotionnelles. L'amertume peut être une étape nécessaire dans notre cheminement vers la résilience et la sagesse aussi. Elle nous pousse à développer notre capacité à faire face aux difficultés, à trouver des solutions et à réinventer. En intégrant l'amertume dans notre expérience, nous devenons plus conscients de nos émotions et de nos vulnérabilités, ce qui nous permet de développer une compréhension plus profonde de nous-mêmes et aussi des autres. Il est important de noter que l'amertume ne doit pas devenir une prison émotionnelle. Si nous nous accrochons trop souvent à ce sentiment, il peut nous empêcher d'avancer et de trouver le bonheur. Il est essentiel de reconnaître et d'accepter l'amertume, mais aussi de travailler sur nous-mêmes pour la surmonter et trouver un équilibre émotionnel. En conclusion, l'amertume est un concept complexe qui englobe à la fois des sensations gustatives désagréables et des émotions profondes. Bien qu'elle puisse être difficile à vivre, elle offre également des opportunités de croissance personnelle et de transformation. En intégrant l'amertume dans notre expérience, nous sommes en mesure de mieux comprendre notre propre parcours et de trouver un sens plus profond dans notre vie. Voilà en gros pour l'amertume, bien-aimée du Seigneur. Je souhaite que dans ces quelques mots, vous arriviez à saisir ce qui est important pour vous dans vos relations avec les gens et aussi dans votre vécu quotidien avec vous-même. Nous allons écouter une chanson avant que je vous donne l'élégie qui découle de l'amertume. Parlez-moi de la gloire
Et voici l'élégie découlant de l'amertume. Dans les tréfonds de mon cœur résonne une complainte, une élégie douloureuse d'une amertume feinte. Les souvenirs éclatants se mêlent à l'agonie, et l'amertume s'insinue en moi, tel un venin. Ô amertume, compagne fidèle de mes jours, tu caresses mes pensées, tu inondes mon parcours. Dans tes bras glacés, je me perds sans répit, et je cherche en vain l'issue, le doux répit. Les promesses brisées étreignent mon âme, les rêves envolés, une plaie qui se ranime. Les sourires fanés, les espoirs affanés, l'amertume sans nourrit me laisse désemparé. Dans les labyrinthes sombres de mes regrets, je marche épuisé, en quête de clarté. Mais l'amertume persiste, telle une ombre insaisissable. Elle enlace mon être, me rend vulnérable. Les jours passent, les saisons se succèdent, et mon cœur s'alourdit de cette douleur qui persiste. L'amertume, compagne silencieuse de mes tourments, embrase mes pensées, consume mes sentiments. Pourtant, dans ce chagrin, une lueur subsiste, un fragile espoir qui jamais ne se déliste. Car l'amertume, bien qu'elle soit sombre et tenace, n'est qu'une épreuve à surmonter, une étape qui passe. À travers les larmes et les nuits sans étoiles, je garde en moi la force de voir un autre voile. Car l'amertume, si amère soit-elle aujourd'hui, peut se transformer en sagesse et en harmonie. Alors je chante cette élégie, mélodie triste et douce, pour exorciser mon âme de cette amertume qui me pousse. Et dans l'horizon lointain, j'entrevois un peu de paix, un avenir où l'amertume s'efface à jamais. Car la vie est un voyage, fait de haut et de bas, et même dans l'amertume se cache un goût de trépas. Ainsi, je lève les yeux vers le ciel étoilé, espérant que demain, l'amertume me sera apaisée. Père éternel, Dieu trois fois saint, merci du fait que tu apaises l'amertume de tes enfants de tous bords, et ce, jour après jour. Merci Seigneur pour ton intervention dans nos vies. Merci Seigneur pour tes bienfaits, tous tes bienfaits, pour la paix de l'âme, la paix que tu donnes à notre esprit. Merci Papa. Béni soit ton nom au siècle des siècles. Amen. Que l'Éternel